Ya estamos de regreso, usted la puede ver en pantalla, la doctora, yo creo que es la más guapa de la televisión chilena, doctora Patricia Calvache, bienvenida a nuestro programa. ¿Cómo está usted, doctorcita? Viene renovada de sus vacaciones. Sí, feliz. ¿Lo pasó bien? Súper bien. Qué súper bueno. bien. Pero hoy día no vamos a hablar de sus vacaciones, doctora, para su tranquilidad. No. Sí. Para que usted esté tranquila, no le vamos a preguntar ningún detalle sobre eso. Le vamos a preguntar, por supuesto, de su tema que nos trae el día de hoy. Sí, son varios temas. Me decían que estábamos viendo cosas como, de pronto, hay mitos, que siempre hemos tratado mitos en el sentido de qué cosas son positivas y negativas con respecto al bruxismo, con respecto a los dientes de leche, a los dientes permanentes, con respecto a la leche. Las chiquillas ya perdieron el diente de leche ya, así que no me las mire mucho. Ya lo perdieron ya. Hace rato. No sé, algunos adultos todavía tienen dientes de leche. ¿En serio? Sí, ha pasado. ¿Usted, sí. Tomás, qué edad perdió el diente de leche? No sé, yo sí guardo las muelas del juicio. O sea, una Las cosa. guarda. ¿Ah, sí? Las que me han sacado y hay unas que están por ahí adentro todavía. Sí, las ¿Te la guardo. sacaron completa? Sí. Porque Me a la veces sacaron toca com- sesionarlas. No, esta me la sacaron completa y la tengo ahí con mis colleras, te voy a decir. Es un asco, pero la tengo ahí, la tengo ahí. Qué buena. Decadente. Pero vamos a partir con qué. No, por ejemplo, con el bruxismo. Ya. El bruxismo, ¿saben ustedes qué es el bruxismo? Sí, por supuesto. Cuando la gente en la noche aprieta los dientes, ya producto de nervio, por estar estresada, son varios los factores por qué la gente tiene bruxismo. ¿Tú crees que eso es voluntario, consciente, inconsciente? Yo creo que es involuntario, porque lo hago en las noches cuando... ¿Tú lo haces? Sí, sí. ¿Y qué te estás haciendo? ¿Qué tratamiento te estás haciendo? No me estoy haciendo tratamiento. Va a perder los dientes. Creo que hay que dormir con una Eso placa, es algo verdad. así. Conozco mucha Sí, gente por eso que es duerme con una importante. placa. Me han contado que tengo bruxismo. Me dicen, no, que en las noches hago sonar los... Sí, generalmente Mi quien te mamá, por cuenta supuesto. es quien está al lado tuyo, ya sea tu pareja, tu novio, tu mamá, tu papá, Claro. siempre. Porque el rechinar de los dientes se siente, entonces te suenan los dientes. Ahora, porque el bruxismo hay que, ojo, porque se te pueden desgastar los Un desgaste de los dientes, dientes tremendo. y terminando inclusive con el esmalte del diente y terminando los dientes del tratamiento de conducto. Claro, por supuesto. Uno pero pensaría que no pasa nada. es un acto súper involuntario. ¿O no? Es el Pérdida tema. inclusive del hueso Aquí hay porque varios hay con trauma. bruxismo, doctora, yo lo veo. Y No, nadie- mira, nadie se y quiere tratar. es muy normal, casi entre comillas, que la gente llegue consultando, por ejemplo, a Dentimagen mucho por esta tensional, ¿no? patología. Es tensional. Es estrés, básicamente está asociado al estrés, a las situaciones que si tú eso no lo corriges, es tu bruxismo tampoco. Igual tienes que manejar una placa relajante en la noche para que no bruxe Mi primera mujer tenía bruxismo, era el código Morse. Yo ¿Cuántas pasaba mujeres tiene usted, Tomás? 12 he tenido, efectivamente. Pero la primera que duró ¿En 2 toda años su y medio. vida? No, en toda, o sea, matrimonio. Pero en el primer matrimonio era como código Morse, efectivamente. Era impresionante porque es así. El rechinar, sí. Y y los dientes se te empiezan a perder, el esmalte, entonces te quedan puntitas en los dientes. Y no solamente eso, que causa lo que se llama un trauma oclusal por el apretamiento. Entonces el hueso con la presión se empieza a perder también de manera horizontal. Esto le Entonces, sucede también a es los un niños. problema. Yo he dormido con niños, niñitas o también mujeres, primas. El que duerme con niños parece mojado. Por eso, ya es que yo lo especifico acá porque unas mentes retorcidas. ¿No? Y también hay niñas que hacen sonar mucho los dientes, apretan los dientes. Entonces creo que no es un rango de edad que se produzca de tal edad a tal edad. O sea, es algo que Pero trasciende fíjate las edades. que los niños, y uno piensa, los niños no se estresan o los niños no sienten, pero a veces el entrar al colegio o el niñito que entró al jardín y salió de estar con su papá y su mamá y Exacto. entró, y es La una polola. cuestión como inconsciente, entonces y la gente lo asociaba que tiene parásitos el niño, que tiene, no, genera también una carga emocional desde el chico hasta el adulto. Ese es un tema bastante importante al que hay que ponerle mucha atención en el sentido de que nos puede causar inclusive dolor de cabeza, dolor muscular, tensión y no nos va a dejar de seguramente trabajar tampoco bien. Entonces por eso es importante consultarlo. Ahora, doctora, ese es un mito. Ya la gente sepa que, porque uno generalmente escucha, no tengo bruxismo, pero no le doy mayor importancia, puede perder los dientes. Puede perder los dientes. Puede perder grave. los dientes. Yo he tenido pacientes que llegan con los dientes totalmente desgastados. De modo que se le ve, el diente tiene 3 tejidos, que es el esmalte, la dentina y la pulpa. Y muchas veces el esmalte es el blanquito, el que se nos ve el color, el duro, como de marfil. Y después llega el tejido, que es la dentina, que es un poco más amarillo. Y hay gente que ya llega a ese tejido, que ya le está pasando ¿Y si yo situación nerviosa y está así, empieza a sentir dolor.
y ya termina hasta el tratamiento de conducto. Pero Entonces, doctora, hay que es evitar- incómodo dormir con placa todas las noches, disculpa Cami. Sí, es que Ay. quiero saber No. el tratamiento, porque si yo voy a Dentimagen con bruxismo, ¿qué es lo que me van a hacer? Primero te van a hacer el estudio, te van a tomar radiografías, seguramente te pueden hacer mirar qué facetas de desgaste, cuánto tienes desgastado tus dientes, cómo está tu oclusión. Y inicialmente no solamente hacerlo del plano de relajación, sino tiene que también haber una consulta de qué está pasando contigo, qué te está generando de pronto el estrés emocional, cuáles son una serie de ficha clínica que es importante abordar. Porque si no quitamos también las causas y no llegamos, por ejemplo, en la noche a dormir de manera tranquila, poner un cojín debajo de las piernas bien rico, a relajarte, llegamos a ver una película bien que nos tensiona y con la tensión que traemos, oye, no hacemos nada. Entonces también es como una cuestión que tiene que también que ser interdisciplinaria. Ahora, si la cuestión es muy, muy grave, tenemos que abordar muy bien el tema psicológico, la parte de psicología o psiquiatría en el sentido que debería sea dormir con más- una esponja en la... es una placa Es una muy placa. relajante, Una placa, una pero placa. ahora es semiblanda, entonces es transparente, Es complicado dormir con una placa de goma en la boca, Yo ¿no? conocí a alguien que dormía con una placa. pero es que antes eran duras, ahora son Horrible, semiblandas. porque la dejan al lado de la mesita de luz, que mata pasiones completamente. Entonces, yo creo, por eso me imagino que deben haber otros. No, pero es una placa de otro tipo, creo yo. Que no sé, los chilenos De son... implante. No, si era la placa del bruxismo. Le dio la placa a la abuelita, yo creo. Ojo, No, si la los placa chilenos no están durmiendo de la manera más distinta a lo que nos imaginamos. ¿Tú duermes solamente con desnudo, placas. Tomás? No, pero tampoco con pijama. Con, mira, placas Escaldazono. o CPAP. El Oh, sí, O sea, CPAP. las personas que tienen dificultad de respiración, efectivamente, esto lo conozco bien porque a mí me ha pasado. O sea, por lo tanto, esos condensadores de aire. Imagínate lo que es amanecer con un tipo que está con un condensador de aire y parece qué marciano, espanto, por así qué decirlo. O sea, espanto. Sí, pero las te personas cambia la duermen vida mal. impresionante. ¿eh? Te cambia la vida, pero por eso te estoy diciendo, hoy día los chilenos no son tan ganapasiones. O sea, yo te diría que en la cama al final te vas a encontrar con seres humanos que van a requerir algún nivel de ayuda para algo. Y si es que no es la placa, no es el CPAP, va a ser el Viagra, pero va a ser algo. Oye, pero ¿por qué siempre dicen que los hombres necesitan una ayuda en la cama? Nunca hablan de la ayuda a las mujeres. Bueno, En la semana pasada prometimos regalos de Dentimagen a nuestros auditores. Están en nuestras redes, se está haciendo un concurso. ¿Ya? Hubo mucha gente, entraron como casi 3.000 personas Este es- a acá participar están los cupones. y los que cumplieron con los requisitos fueron como 150, que son los que más o menos se han puesto. ¿Y cuántos regalos son? Son 3 blanqueamientos Golparis que nosotros tenemos de promoción, que son con las cubetitas y se los vamos a hacer en la Está bueno clínica. el ¿Sabes vaso. qué es el blanqueamiento que a mí más me gusta? ¿Sí? Sí, yo me hice ese blanqueamiento con las cubetas. ¿Por qué? Porque Está lo bueno encuentro una menos piscolita. invasivo. Sí. ¿O no? Yo lo voy a dejar por una piscolita después, doctora. ¿Y a quién vas a Llena, hacer ¿quién va a sacar un número? Usted va a llegar a sacar un número, Llena. ¿Estás Un segura? nombrecito ahí. No. Ya, pero pongámonos de pie, ¿o no? Yo quiero darle Ya. la suerte también a alguien. Ya, usted va a sacar otro número. Ya, Llena, meta la mano nomás. en el fondo. Sin miedo, cierra los ojos. ¿El primero el agua, no? No, chequemos al tiro. Ese también es un premio. Llena, usted diga el nombre. Martínez Gerardo. Gerardo Martínez es ganador. Pásaselo a la doctora, por favor. El primer ganador. El segundo ganador lo va a decir Constanza Solar. Por favor, revuelva, Constanza, saque el número. Verónica Fernández. Verónica Fernández también se acaba de ganar un tratamiento de blanqueamiento. Y Tomás, por favor, usted con su manito delicada, inglesa, dele la suerte del Maule. Y el vaso me lo dejo yo. Y esto es para, efectivamente, Gonzalo Mondaca. Gonzalo Mondaca. Dos hombres. Dos hombres y una mujer. Son los ganadores. Felicitaciones para la gente. Por supuesto, la gente de Dentimagen se va a poner en contacto con ustedes a través de Facebook, que es donde participaron. Qué envidia, Y vamos a dar un te aplauso a la doctora Calvache, que está de vuelta. La extrañamos, doctorcita, la echamos de menos. Y nos vamos...